Maya paabak po ke kongan amakiramdam karing radyo at manalbeking ke katamong online streaming. Pagmasusyan tayang ngeni ing banal a misa, para king kapigaganakan kang San Hilario, obispo at doktor, ning banal a kapulungan. King makapasubaling paralan, daraon taya naman iting misa, antimong pamagsadya, para king kafiestan ning Santo Niño, king daratang a Domingo, Enero 15. Ingke katamong kapag masusyan, ning banal a Eucharistia, panimuna ng Reverend Father, Angel Amir R. Gamboa, kura paroko ning parokya, ning Santo Cristo del Perdon, y Caridad, King Villa Julita Subdivision, Siyudad ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayong ikantangeni, ing dalit a pamuklat. King lagyuni Papo ning anak ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginoo tamong Hesukristo, ing akong kenu lamesa tamo makisulo, kesanang parating mantabe kekongan. At keko antimurin, Kapatad si Siyantala ring kasalanan tamo, ba tamong maging karapat dapat magmasusi kaniting Eucharistia. Ginuui kay minampang king pamamatawad mo king sisising Pedro, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Kristo ikang mengakong king paraiso, king maya pamapanako, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ginuui kayong tinanggap karing sablang taong manalig king pakalulu mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katasana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, antimonong makananong pekilaban ng San Hilario, impanga Diyos ng Kristong kekang anak, ibiye mo naman sana ke kami ing malalam apamanalastas kaniting misteryo, at sopan mo kaming mipasyag king kabilugan ng katutuan. Itiadwan mi kaya ka, O Diyos, kapamilataning ginuming Yesukristong anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, king kameto nganing Banal Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Manatili pa hanggang ngeni itang pangako na ning Diyos, tungkol king pamaglob, at pangaras king lugal ning kapaynawan, asasadyano. Inyaming at tamo, pota atin ke kayo amay pagkaitan, king pangakong ita. Uling kalupa ring pipunpunan tamo, dimdam tayang mumuna ing mayap a balita. Dapot ila, ere pekinabangnan ing amanong dimdamda, uling era peniwalan. Dapot itamong ating kapaniwalan, itamo ring milob king lugal ning kapaynawan. Agpang king sinabi na mo rin ning Diyos, king kamwako, penyumpakula, kapilanman, elamilob, king lugal ning kapaynawan, asidyaku karela.
Sinabi na iti, bistaman ding kayang dapat, mayari nala kanita pang lelangane ingyatu. Uling king metong ng dake, ning kasulatan, anti kanini, ing masasabi, tungkol king kapitong aldo. King kapitong aldo, pepay nawaya ing Diyos, king sablang dapat na. Itimurin ing mababanggit pasibayo. Kapilan man elamilub, king lugal na ning kapaynawan, asidyaku para karela. Inyasa, pigisan ng tamo, ing sablang agyutamo, batang milub at manakit kapaynawan, king siping na ning Diyos. Ninuman ke katamo, eya makyapos king pamanyalangsang da, ban eya mipahamak kalupara. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Eyu kakalingwan ing depat ning Gino. Eyu kakalingwan ing depat ning Ginu. Itang sablang dimdam tana at abalo, at turuda ring pipunpunan tamo, tamo sukat lilihim karingke katamong palipi, nune sukat tamong ilipat, at sabyan karing tutuking dahi, ing sikanan ning Gino, at ding makapagmulalang bage akeyang depatan. Eyu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita abalo dala naman ding tutuking dahi at pati na ring paintungol a palipi. Ilaman itururo karing maging anak da, kanita king Diyos ibilira ing tiwalara at ing dapat ning Diyos kapilanman era kalingwan nune tupad lang parati king kayang kautusan. Eyu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita ela mag-ari karing karelang pipunpunan, king Diyos ay ela maging masyas sa buntok, at lahing mapaglaban. Lahing matatag manalig king Diyos, lahing manatiling tapat kaya. Eyu kakalingwan ing depat ning Ginu. Parangalantaya ing mayap a balita. Ing ginuman tabi ke kayo, At keka antimurin. pamamasang iba't king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Kalabas ding mapinanaldo mi balik kay Jesus Kapernao at mi kalating balita king atsuyo king bale. Inya mi tipon la ring tutungda kalataw sabyan pang ela mi pagyu ang gyana kintulid ning bale. Kabang aralan nung Kabang aralan ng Jesus ding tao, detang deing metong a paralitikong bubuat da ring apat na katao. Ere alapit kang Jesus, uli na ning kera kalandaring tao. Inya bikbak de ing bubong ning bale, king tulid na. Inyang may kabusbus na la, pidalanan na, bebare in pagkeran, anunuya makakera in paralitiko. Inyang ikit ng Jesus ing maraguldang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiko, Anako, mi patawaran na rin kasalanan mo.
Ding mapila na iskriba, apakalukluk ka rin ngara king lubda. Bakit makanyan ingkas sasabyanan ning taong iti? Kalapastanganan king Diyos yan. Ewari ing Diyos mo bukod ing malyaring mamatawad kasalanan. Tambing ng balong Jesus ing atyu king pilubluban da, inya nga nakarela. Bakit mimisip kayong makanyan? Ing sano ing mas mayan sabyan king paralitiko. Mi patawaran na rin kasalanan mo, o ing sabyan kaya, talakad ka. Idalami ing kekang pagkeran at saka ka lumakad. Patutuanan ko ngeni ke kayo, king ing anak ning tao, at inyang upayang mamatawad kasalanan. Ngana king paralitiko, talakad ka, idalami ing pagkeran mo at muli na ka. King akakit daring sabla, tinalakad ya, at kanita mo rin ing paralitiko, binwat ni ing pagkerana at mekoya. May nga pamulalalangan at migmulalang minye kapurian king Diyos, ngarang sinabi, kapilan man tampo pa ikit ing antikaniti. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa bakpu kekongan. Maya payabak po among. Metong po ka ring bagi akakita mo ning kay potang milalako tapagasa. Ne po. King kakatamong biye. Miyayaliwang sangkan o ba't milalako kapagasa. Ning kay uling dakal ng beses, sinubok ka, kaya ba't ala naman maging resulta. O kaya naman po, ning kay nyapin milalako tapagasa, kasi ning kay, detang kaya katamong past experience, sabihan na, ay, emo naman agyuyan. Kaya nakabisang sumubok. Dingaliwa naman, ela pa man susubok, ala nung pag-asa. Po, tambing da ng sabihan na, ay, kwagyo yan. Without trying anything. Pero po, baluyo, metong pong makapagmula lang sa sabihan na kay katamong ibanghelyo, ang po pang mumunang pamamasa, na ano po, ning kayi, ing kay katamong kailan pag-asa. Po, metong yang kesyasan tamo bunto. Po, ngapin po, dapat lawin tayong kekatamong sarili. Baka mo miras ketang sasabyanan ning mumunang pagasang, ning mumunang pamamasang, kapaynawan apagkalubna ning hapong Ginoo. Bakit? Kasi ela malakas kasalpantayanan dining taong mareni. Ela sinalpantaya ketang maya pabalitang babyena ning hapong Ginoo. And dapat lawin tamo. Pota, anyapin itamu, milalako tamo tambing pag-asa. Because we do not believe that God believes in us. Na in Diyos, sasalpantaya kaya katamo. Pigkalub na, din kaya katamong talento, pigkalub na, in kaya katamong kabyasnan, pigkalub na, in kaya katamong sikanan, banketa, itamo mismo. We try our best. Kaya po kasi, we tend to actually be mediocre in life. Po, pwede na yan. Makanyan na yan, tanggapan tana mo, nung nukarin tamo. Baliw po, kempong parokya ning kay, king parokyal life, po, that is the greatest temptation. To be mediocre. Bakit po? Tambing dang sabyan, among itanamo pong sadya. Po, gawan tana mo po itang gewata mo last year. Po, as if, eta mo may biyasa. Po, eta na bisang sumulong pa. Remember po, the liturgical year is not only a cycle. Iya mo po paulit-ulit. It's supposed to be cyclical. Po, buri nang sabihan, kabang dudurot yang pasibayo, dapat mitatas. We are aiming for the best. Why? Because God deserves only the best. Mo para kay katamo. Po, makanya niya naman yung biyeta mo po. Mo para kay katamo.
remember that in the end, our life will become an offering to the Lord. Emo po, atintang kasabihan king English, what you are is God's gift to you. What you become is your gift to God. Anya, ingkutang, are the lives that we live worthy of God? Maging katanggap-tanggap la kaya, munyela kayang ligaya, kingapong ginu, ding bieta mo, potang ibieta na la kaya. Kadwa pong bagi, lalon tamo, kining kikatamong ibanghelyo, nano po, nung lawen nyo po, ing pamipakayap, ampo pa po, ing pangapatawad na rin kasalanan, they go hand in hand. Anyapin po, sasabihan ng Kristo, nga ng makanyan, nanong mas mayan sabihan, may patawaran na rin kasalanan mo, o talakad ka, o huling mayap na ka. Kasi po tandaan tamo, during the time of Jesus, po, sin and sickness were always equated. Pota pong mika sala ka, burinang, potang mika sakit ka, burinang sabihan, mika sala ka, kingapong Ginoo. Po. Anyapin po, ing pamipakayap mo naman, ampo pa yung pangapatawad, they are also equated. When you get healed, it means God has forgiven you. Palo tamo po ngayon, panahon tamo, namakanyan, atin pong, ningkahi, agyang mayap ka karing ganaganang mayap, may kasakit ka pa mo rin. Pero po siguro dapat lawen tayo itang dynamic na nitang being forgiven is equivalent to getting healed. Bakit po? Siguro lawen tamo, itamo po, pakikwanan tamo pang maging mayap. Do we actually strive to become good or better in our life? Banketa, itamo, kamtantamo yung kapatawaran, karing kasalanan tamo. Ningkay po, ding aliwang tao, malapit na po kanyan. Kasi mayari ne po o payari ne po yung Pasko, kayari na ning piyesta ng Santo Niño. Ing lalon na naman din tao kanyan. Miyarining Nazareno, miyarining gana-gana, o Holy Week na kanyan, ning paninayan. Kaya ba't, siyempre, ing metong akutang, pwede na bang magpenitensya? O ren, po. Yan na po yung kutang kanyan, kaya daratang, po balong sagutan king LGU, nung makananuya kanyan yan, po. Pwede no po rin papapako, kaya ni king, nangaus kanina, kutod, po. At yun itang ausanang Quaresma 2023 ning LGU, po balo. Pero po, metong po karing bagay lawin tamo. More than, po, actually hurting ourselves, so that we will gain forgiveness of sins. Sana po, in katamong lawenis, do we strive to be better? Kasi po yung metong karing makalungkot karing magpinitensya tamo, nano po, nang kayari na ning pinitensya, balik sa dati. Mo po karing magpinitensya, makanyan mo naman kaya katamo. Nang po, after all the merrymaking of Christmas, after all the penances of Lent, after it, balik sa dati. We do not anymore aim and strive to become better. No? That is why, when we strive to be better, pota pong pagtsagan tamo, mas maging mayap, karina katamo papatawaran ni nga pong Ginoo. Isan Hilario, peglabana na Kristo tunay ang Diyos, ampo pang tunay ang tao. Ing tuturunan ng kakatampi samban. Bakit po? Because to save us, God gave His best. Sana mo naman itamo. Let us try. Let us strive for our best so that we will gain God's forgiveness and grace. Amen.
Manalangin tamo king maluguday pa, amit mong ganaka, makiramdam king panalangin din kayang anak. Nga tamong manalangin. Ginum, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalubing adwan mi. Para king maglakbe kapulungan, banding kayang galame, manatili lang patutu, king pakalulu at ganakaning Ginu, karing sablang komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Para karing pamuntok ding bansa, ban maging makabuklatla pilubluban, king karelang kasuywan at dapat, para king ikakayap da, ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Para karing kayanakan, ban mi lang dakilang pamibiyebye, agpang karing dalan na ning Ginu, at agpang karing pamamaralan na ning yato, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Para king kekatang komunidad, nung makanano tamong tinanggap mga santing abage-bage, iba't king Diyos, makanyan tala naman sanang idake, ring kayang kalam, karing kapuspalad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe, kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kay katamong talapakiramdam, king radyo, at talapanalbeking online streaming, karing miyayaliwang programa, ning kay katamong radyo, at ring makapasubali ng kapagnasan, ning radyo ning kay katamong arkidiocese. Iyuli no sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong meyango na biye, lalo na ing kaladwa ng Emiliano de la Cruz Jr. at Federico Sampang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mo ing adwan mi. Igpa, ligaya mo ing mamunga keng dakal, arapat miti sana kapamilatana ning matalik ming pamakiyagom kang Kristong anak mo at ginumi. Amen. Dalit tapo para king pamagsadya, karing ayin. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamong daon matanggap larapaning Diyos, sigpanglubos mayopaya.
Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampo ni kaligayan ning lagyuna, king ikasaplala tamo, at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy, paming miglalang tanggapan mo ing ay na daraon mi, kapamilatan kening kapiesta ng San Hilario, ibalik na kami sana, ke kami ing sao mong binaming paninayan, itiadwan mi kapamilatan na mo ring Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo, At keka antimurin, itasyula ring pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayong ginung ke katamong Diyos. Iti karapat dapat ampon matulid, Tunepin karapat dapat ampong matulid ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin, oy pa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. Pigkalubme king banal mong kapulungan iting piyestang parangal kang San Hilario. Agyagan mo kami kapamilatanan ning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilatanan ning kayang pamanaral, at babiye mo yung kayang pamanganlong, bilang pakibat ka ring panalangin na. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, darlit ning ligaya mo, layon makyabe kami kingalang tuknang dampamamya kapurian keka, at ngaming ining pupuri. Banal, banal yaing Ginoo, Diyos ning mupaya. Mibuyaing banwat inyat mo, kintekang ligaya. O sana, tingkakatas-katasan. Unyan, ing daratan, king lagyo ding Ginoo. O sana, tingkakatas-katasan. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinitay pagparalampumi, itugtog ming espiritu mo antimonti ti pangambun kareting ayin mi, ban mi pabanalan lahat para kaya kami magawa no mang katawan, ampong daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning Biena, kimpamayla sampung kamatayana, kinuaning tinape, pepasalamata na kampong pinuri, piraso ning tinape, dinwang niti ka rin kayong disipulo at nganam, kuanan yiti, ikongan at mangan ko kaniti, uling iting katawan ko, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kebat ni ngapunan kinwaling kalis. Pasibayo pe pasalamata na kampong pinuri. Dinwang ning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan yeti. Ikongan at minum ko kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pong alanganggang tipan. Amibubu para kay kayong pong para karing sablang tao. Ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptan yeti. King pamigaga na kayo kanako. Maulaing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Betea, Cristo Betea, Cristo Mapela, Batang yang kasihayo. Inyang inigaganakan mi o mapamakalulungi pa yung kamatayan ng popampamanyubli ng mebye, darahon mi ake kay iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Dahil min pasalamatan keka, impepalian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ampong sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo,
Tipuna na kami anting metong ning banal espiritu. Ganakan mi awig pahim banal mong kapulungan na makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, Papa mi, Florentino o obispo mi, Pasiano kaya kang obispo emerito, ampo pa rin sablang pari ampong diakono, at ning sablang susuyo king banal mong kapulungan. Ganakan mi ing anak mong ireverendo Monsignor Felicito Concepcion Season, ay naos mo ng makoketi king yato. Antining kimbinyag mete a kambe ng Kristo, mira kaya na neman sana king kayang pamanyubling mebye. Ganakan mula naman din kapatad ming minuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ng pamanyubling mebye, idala mo lahat din sablang miyang unabye king pakalulo mo, ketang masala mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kaya be ng Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambera ring nuan mong apostol, kambe ng San Hilario, San Fernando, at ning sablang banal, amibiyebye kalugod-lugod keka, kekabaning panahon. Apo riyan ang pong apaligayan da kasana, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatana, kambe ng pong kaya. Kagum ning banal espiritu, sablang parangal ang pong ligaya keka, o panglubos mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. Bayuta mo makisulo king bangkete ning Eucharistia, king waganing paming kasut at buklod ning pamisan metong, antimong mikakapatad, abi-abi tamong ining manalangin, king tiro na kekatamong Jesus. Ipatawad mo ke kami ring salami ke ka anding pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emo kami pay sa Ikabos mo kami kisablang Maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, kim panahon mi. Bahan king kasopaning pakalulo mong mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan kisablang kaligaligan. Kabang paninayan ng pong pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yeso Kristo. Uling keka inkayaryon at inkayupayon, amponing ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos, ay paming ginuming Heso Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naipansinan ming kasalpantayanan ning banal mong kapulungan. Pamayapan mi ang pompisan meto nga nagpangking kaburian mo,
Ikang mabibiat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Kapatad yang pangtaya king metong at metong intandaning pamikasut ampong kapayapan. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyato. Ikaluluwa mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyato. Kakaluluwa mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyato. Ibigay ke kami kapayapaan, ibigay ke kami Nyo Jesus ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yato. Nuan laring mayaws king apuna ning Kordero. Ginu e kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ko. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita, saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita, saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Para karing makiramdam karing radyo at manalbe king Facebook Live, makatanggap communion king pisikal a paralan, abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka.
Dapat pauli na ni ngening penandit, era kaatanggap king sakramento, umekamuman espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Hemus sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod ipagkalubme kay kami ing banal na katawan at dayan ing kay kang anak. King kaligtasan na pagmasusyan mingeni, asane misana mitmong kapanaligan ing alang kapupusan a kapanayan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kay kayo, At keka antimurin, at bendisyonan na kayo ning mayupayang tutong Diyos, singi pa, poning anak ang poning banal espiritu. Amen. Metamo king kapayapan, intula ning ginu, yasanang maging sikanan tamo. Salamat King Diyos. O hinduming Virgen kekeng pagulungan, ikang minyetuna, ampong kapayapan, hinduming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, aring sablang dalan. Ning baryo sa puro, karing kamalengan, agad menatili, ing katahimikan. Ning sablang isang manampong bimbisitas, akit ang belawan, o Birhen kamaslan, ing hanggang emalempig dalamong lamak, metudalang dakal, ke kapasalamat. Kasalbantayanan, niunlad, milagnahin pamikalukot, agad linanganak. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekeng yaabos. Iligtas mo ken ikapos, ing sablang tukso at marot. Ibiyek mo